Un decidor de la tierra guaraní viene a presentar su creatividad poética. Totosema, nombre del Paiubre, conocedor profundo del paisano lugareño, andariego empedernido de su trecho de cielo, fronda y comarcas, nos describe el litoral típico del nordeste que amamos. Bueno, Totosema y el maestro se pondrán de acuerdo y no se van a poner de acuerdo. Va a ser así realmente bien improvisado, ¿eh? Bueno, yo les agradezco mucho al maestro y les pido a ustedes disculpas por esta irreverencia y la interrupción, pero es un alto honor que me hace por este afecto que nos une desde hace mucho tiempo. Y como me ha pasado tantas otras veces, Isaco, que hemos organizado un montón de cosas abajo, y después no me queda más que, ante la presencia patriarcal de Isaco Abigol y don Antonio Nis, que dejarle este homenaje del padre Julián Cini en los versos del chamamecero. Mírenlo. No importa el nombre. Puede ser Joaquín, Ernesto, Tránsito, Isaco, cualquiera de nuestros chamameceros. Es el dueño de la fiesta, su callado bastonero. De por sí, todos le entregan las riendas del sentimiento. Por eso la concurrencia siente cosquillas adentro y que le retosa el alma, ni bien abre el instrumento. Fíjense, vale la pena verlo de pie en su silencio, destrenzando melodías y como arrugando el viento. Parece un rito sagrado. Se inclina el chamamecero, cierra los ojos y elige un chamamé bien de adentro, que es una víbora hermosa que parece estar en celo, porque se enreda y se enreda hasta clavar su veneno en los tobillos del damo. Y ya desde ese momento el correntino va herido, no baila, reza. Sus gestos hablan por él. Mientras tanto, mientras se va retorciendo, se desangra por la cancha la herida de su silencio. Lleva arrastrando los pies en sinuoso vivoreo, amaga, gira, se amaca, se planta en el zapateo y como el pavo real va erguido, pomposo, lento, con el porte cortesano de un antiguo caballero. ¿De qué remoto pasado? ¿De qué sepultado imperio? ¿De qué pueblos incendiados le viene ese sortilegio? ¿De dónde esa fuerza lenta que le va agarrando al suelo? ¿De dónde esa gallardía que tiene bailando el mencho? Unos dicen que es herencia y otros cosa de amuleto. La música está en el alma de los hijos de este suelo y les sube por la sangre de los talones al pecho y les brota entre las manos y les florece en el viento. Tal vez por eso te usamos, hermano chamamecero, negándote ese lugar que es tuyo y que te debemos. Te aplauden y te ponderan, pero ¿quién se tomó el tiempo de llegarse hasta tu casa a conocer tus desvelos? ¿Qué sabemos de tu vida? ¿Y qué de tu pensamiento? ¿Qué le contás a tu vino? ¿Qué pena? ¿Qué amor? ¿Qué sueño? Las cosas que nos dirías si hablaras, chamamecero, aunque música dice lo que esconde tu silencio. Vos mismo dijiste un día por boca de don Ernesto: tal vez mi música diga eso que decir no puedo. Padre de nuestra alegría, señor del baile, maestro, no se te paga con plata, lo tuyo no tiene precio, y haceme el favor,
Si un día llego a morir que no pienso, tocame tu ajapotama o la caú y te prometo que me voy a levantar camino del cementerio para quedarme a tu lado, para ser tu guitarrero y para cantar de oído y a dúo, como en mi pueblo, el chamamé más sentido, el chamamé que hace tiempo te anda llorando en el alma, y es tu voz, chamamecero. El bandoneón del patriarca Don Isaco Bitbol, la guitarra de Antonio Nis, brindando este marco a Toto Seman para la obra de Julián Tini, chamamecero.